Kamu kenapa sih, Cing? Kamu minta. Ih, ini tuh bukan makanan kucing. Ini tuh floaty snack. Makanan sehat, bertekstur ringan, rasanya gurih, asin bawang. Hah? Bukan makanan kucing. Kitty, Emak minta floaty-nya dong. Emang boleh? Hah? Habis, Mak. Emak pengen. Kalau pengen, Emak beli aja di Alfamart atau Indomaret terdekat. Siap. Mana ya floaty-nya? Nah, itu dia. Ini buat Emak. Ini buat Kitty.